Wangalizi watukufu wahe Chaîne Libre des Comores, na zila mba wa nyandzani, kausi udjo uka pvadzima reneze mapicha yanu, harumwa e dunia kamili, tsidje live, Ahma Media, rangu nda iho Ndzuwani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Siku ya leo, rewono aula rikaribishe mbapvi zuki watru, mwandzani watru, Djaffar Abbas, ikao ye mengoni mwa wana wa Komori, wakao hafili hakuu harumwa ye actualité politique, ivumia we ntsi yahatru. Ye mndru wa siasa, ngamumdjuwao, sha riwono aula rimkaribishe mbapvi leo harumwa ze antenne zahatru zinu, rihadisi baadhwi za masuala holiho izivumiao mwisoni hunu harumwa omva wahe siasa. Rangu ye communiqué yatolwa ye makati ralawa nayo hudja yahe union ya nyumeni, yaho mfungatsano yaho wanashama wa kisiasa walio kinyume na Azali. Karina udjua roha pvanu wadjau redja kome ya mbapvi ye conférence de presse yafanyiwa leo. E mwananyanyi mzimba, amfikiri ukana yulo ndele suala ridjo handisiza, bwana Djaffar Abbas. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Afikiri ukana ambe se, eka ngudja ishiya, sha ushindi hudungu mbapvi. Ndja mwishiya hata. Ok. Mwananyanyi Maître Mzimba, ikao riwono mwandoni hula mkau lutte pvadzima, harumwa nyi wandru wa siasa, mwakau amba ukana ngamwendo harumwa ze voti, ba hata riwono haka usoutenir Docteur Salim. Sha ye conférence de presse yahe ya leo. Naam. Yamba zindji, mana haonesa rangu ukana ye mengoni mwa wandru wakaurema ze accords za Fomboni rangu pvala 2001 udja leo. Ah bon. Yapvo leo kana uparo unga fikira za wandru ikao kwatsutsaha wende harumwa ze voti zilindwa uzifanyishe le 12 janvier idjao iyo. Yapvo eka mndru endo lewa, par rapport neze points mwazidhukuru harumwa e communiqué yahanyu ya djana, nizo yakaonesa leo, yena inye itsinye ngudjo henda. Eba mndru dja Djaffar Abbas, haula mdungano wahanyu wa kisiasa, nda inye mwananyanyi Mzimba, eba hwelewa namnadje conférence yahe ya leo. Bon, uneleze fete wa ntsa niyelewe. Upara dzina ya accord ya Fomboni ya 2001. Wana aireme mkabala ntrini. Amba atsawe de tournante, amba isike tsina ntsi jubane, awa ireme jeje. Haireme randzi yarema eze accords za Fomboni nguremo kana pour lui, hakanda, hakahunga ze fikira daye na shuma, hazionesa ndo kana yeye mengoni mwa wandru kwatsutsahe tournante ile ikaye. Yeah, okay. Siku ndo mshindzi waheze accords za Fomboni. Angalia Ahmad, unangalie surani, matso ha matso. D'accord. Wa mtsila wa havi? Ndzuwani. Mtsila wa Ndzuwani. Djidjise. Mwana la wa Ndzuwani, au mwana la wa Mwali. Mwambe mba lamba, bravo, mwananyangu Mzimba, amba tournante ife, atsodjibu amba je. Atsolaani mwananyangu Mzimba, amba yo tsi fikira ya hwiro. Udja amba Mzimba mkwa mirongo, amba, wandzani wangu naika utsokoma. Unu wandzani wangu. Mana rangu rakana hata rika l'école pvumoja, primaire Moroni pvani. Mahepviri, undza, mana pvani wami, lazima makubana rahiyelewa. Wala msinilaumu amba Mzimba mwandzani wangu. Welewa? Mana ta shinga djamu na pvana amba wanyu kamba, mrema siasa bila la shahula, za mashule, nika pvumoja pe mwele shahula shile. Wanyu kamba shizimbidza be. Mtsusikana pvalo na Mzimba, mtsusikana Mzimba, tsikana na mwenyi asikane na ule Barwani, Barwani asikane na, dali ko shinga dja pvani, wala mtsilaumu. Mana isisa pvalo amba, Shikomori, swa shinga dja pvani, siasa mbali, unanya mbali. Kwa sababu wami, Mzimba mwandzani wangu. Mkabala uwo, hangu uju, mwana wa Shindzuwani na Shikomori. Simama amba yo halati ndi bwavu daifanya. Mana makasielewa, au katsaelewa, akasikubala elewa. Amba indzia renge Komori. Wakati opvo hale, eko pvira fete ndrongo zini. Adja mbe mana ntrini pvo dja pvangia accord de Fomboni ta hentsi tournante. Ile pvana lazima djipoze question. Wala yezi ya leo tsena, djezidisa ya ma, ishonda shile shaka maroko tsamba shife, adja shilegeza babo ishonda shile kasike shabali hata. Udjo shemeledza leo tsena mbapvale, na rejeté accord de Fomboni ya mwaha 2001, mwezi 17 février, hangu uju ata suku, ata suku, ata suku, tsimukubaliya mwandzani wangu Mzimba, mbapvale de siasa lazima idungwe ntsi ju pvani leo. Uka shulegea nyuma. Hatru ju yo aki. Mana ritsaruwe manyongwe ya hwendesa ntsi. Elewa? Naam. Imana iyo nde iyo. Ketsa bala mamba, wami fulani, nde nlo libwavu, imdagi ule fulani. Mwananyangu Mzimba, déjà kafanya erreur ya handa. Ntsaka mkubali, en tout cas. Ngamba namba, i politique ya parti yahe, ambayo le pari, ouais. Akarongoa na mezi mine mitsanu pvanu amba pvale, lazimu, quel que soit les X, ka président Mndzuwani, ka président Mmwali, ka président Mngadja, be ke premier ministre, yake Mngazidja tu isibuze. Donc, yaani gouvernement, si je lazimu kama Mngazidja nda yendese. Naam. Na mi ntshangadzo na Mzimba, wafu, we, ati mkutuzi. Ntsiwambia, meli mzo Mzimba. Ntsema lula de havi. Karla Ngazidja pvanu mshiwa wale. Wewe ni mdjuwa Mzimba, roho yahe. Besi shema nshemba, yo shema, shinde shimbre mo halilo ta, adala wamba pvale. Ha? Naam. Tsi ndi amrosa pvanu. Eba yo tsi ndapvo yakana, mkamdunga na juzi, mkapvadzima, harumwa ze voti zila, hadja wone mpoze dérogation, be kwa ndo masuala rudjo kahudja, dja mpoze dérogation za ukana eka ngapvadja ba kubaliwa ndrongo fulani na fulani, karinenda harumwa ze voti zidja. Ah, tsi siamini amba pvulishiya sa. D'accord. Iyo la de leo. Mana kama zima conférence ya leo, yo tunga préparer kamwe. D'accord. Ndio tula de vojana. Donc, toujours lié ne communiqué yatru. Be Mzimba, ukoza ngamba Mzimba, mka zimbi kula kati sa. Mzimba ndio Mzimba o. Mwananyangu Mzimba. Ah, fikira yaho iyo Mzimba, usizimbe ha nguvu halilo ta. Welewa? Wajaribu zushia, wadala mabalamba. Ntsi ina hali ya kentsi. Ziswa zina hali za kentsi pvani. Ina wakati amba pvale lazimu rikubaliana, amba pvale tournante ini, nde mama sulaha, ashindwa aritsanganyisa. Leo risona amba mauri yatru iregee. Yangalia tsina, mregeze sa mfanya amba, mcentraliser pvapvo pouvoir de pvo Ngazidja pvani tu. Pvo tsuka jeje. Pvapvo tsuka hatwari, katsuku, rakubaliana, mana kaitsukiri leo, déjà mwono zo zaidjiri. Unu Azali Assoumani aja, ayuwa shimakri. Mana mwaha 2021, wasi wa Ndzuwani. Nakoli namba pvale tournante nde Ndzuwani, tsi wasi wa Ndzuwani tu. Wakomori. Wakomori pia. Naam. Wakotsamba pvale tournante ya Ndzuwani, iparuhane yendeleye. Be Azali, reste Azali, Azali aona amba pvale amba wami yezi na isi kati tswesheledza, welewa. Na hami nisuwambia amba, nisirapele na djamba Azali, ande Ndzuwani, na maha mili pvanu. Kwa discours Nyimakele yantia kamwe hamu. Naro ngwamba, o Nyimakele, ntsidozo ka pvanu mimi, ngamina nationalité ya kimtsamdu. Apvaha mwandzo munike ya hanyu hunu Nyimakele, ndjo nike raisi harumwa maha zihwi zila 29. Ero ngwa Nyimakele. Nshangaza fikira. Ai. Yaani kweli, kweli, kweli. Bora, Raisi Azali, Raisi Azali, Raisi Azali. Chef de l'État. Ula kati ni ngomba de raisi. Ula ni ngomba de raisi. Ula raisi wa nyawe, mana raisi ntini, raisisha. Usomotoke raisi, usiraisishe. Na wa, seza balamba, lazimu baki pvapvo Ngazidja pvapvo. Wala, zo mi tasuku, tasuku, tasuku Colonel Azali. Zo wambia amba, itsi ndzia ndjema ya hudunga. Basi mwananyangu Mzimba, tsina djitia pvo hari, tsina mwananyangu Mzimba. Tafadhali Mzimba urenge nyuma. Fikira yo usirongowe. Wana pare madéputé, ye droit yaho. Welewa, una haki, ufanye liste yaho, wale wotse député. Be nsirili amba, nze ojo rongoa pvamwe tsa wetu na, mana madéputé yaho, yotsi madéputé ya Komori pia. Madéputé ya shisiwa sha Ngazidja, mana pvapvo. Amba parti yahe ngiyo national. Ehe, be leo songa parti national, ala katsaki amba pvale, buke tournante Ndzuwani na Mwali. Saba asiji kwa contradiction. Parti national tsikubali dzina. Be litrende lo pvapvo, atsalanyese. Litrende atsalanyese pvapvo, iyo parti lona madéputé. Itsokana sura régional. Una ke député ho Mndzuwani. Au mumwali, ala mwelisa, ambe balamba, mwambe balamba, be, lazimu jo wania, parce que tournante. Na mbe o député Mndzuwani sana, na mbe wa Ndzuwani, ara mbe, wa Shona mbe wa Malamba. Na mwane bani, nsomba nonyo mwali kabisa na droma kana tournante. Wanyu wa Ndzuwani, msikana droma kana tournante. Na mbe candidat watso, atsovulishiwa, rumwa zisi wa zizi. Swami. Usami. Naam. Voilà. Donc, Fikira iyo mwananyangu mzimba, natsuhumia, mde mwandzani waho. Kadjili siasa leo koli rika pvumoja na Salimu Ruwana na Docteur Salimu, alhamdulillah. Leo renge ndzia ngina, renge ndzia ngina. Be, kesi ni, lisha shiwandzani nuhamba mba, yo tsi nde ndzia lazimu, lazimu, usidhukuru, ndo kumwambia mba kutsaha wakia tournante. Na vavo, kutsaha mwananyangu Mohamed Djaffar Abbas Tasuku, mwandzani waho. Narume ntsi. Narume ntsi. D'accord. Zo hatwari. Ok. Marahaba mendji holiho nde matalazuzi yahe conférence de presse ya Maître Mzimba yafanyishiha leo, ndaye ne parti yahahe yambwao Paris, na mouvement ya wangari yambwao Rabbi Umma, nde mouvement ikao. Rabbi Umma, yo labda Rabbi Nafsia. Mouvement ya wangaria, kawafanya mtsanganyiho wa Paris, wa ufanya défi, no hambwa Rabbi Umma. Rabbi Umma. Naam. Umma utsamba buke tournante. Ye sema Rabbi Nafsi. Ewa. Ewa, bana. Ok, d'accord, merci beaucoup. Ngarendeleao ne mpango wahatru, rindjie harumwa mnofu waho mpango unu. Naam. Nyi wandru wa siasa, mwawafikiana mwendo, mwahandza mbadili mbapvi, o mwendo ikao ndo mwonao harumwa yentsi, mwende na ufanya monano wahanyu mbali na mbali, naam, pvaroha communiqué, mbese ndo usiku wa djana ikale beshele ya kalitibi. Ya ndo ilavo djana. Voilà, mwonesa points zindji harumwa communiqué iyo ikao mze mpoze ya ukana eka ze points izo ngazidja kubalihaniha, yapvo kamtsuona furswa, kamtsuona aula yokana pvakaye voti 2025 pvanu. Ehe, we mengoni mwa wanashama wa siasa, mwarenga fungu harumwa. Eba, dérogation hama nda izo, ngam amino ya ukana pvahanu Raisi Azali yafaliki pvanu, udjo kubali yaredjei dingoni, ili yapvuwe ze voti zinu. Tsidjiviwa ni hali warongowa communiqué. Mana wantru warongowa pvala mba rirongowa mba na ika communiqué zika za kubali katsina ruma voti. Wasi ritowa communiqué, lakini sa ntrongo namba tsiwizo, nde amba zibuze, ni ntrongo saba. Ikara rongowa mbona pvamba risendra, au karisendra. Itso dja halafu we position claire mtso ijua. Naam. Be communiqué yanda raifanya, idja mana ntrini. Dja rono kamba kati décret ya Azali itowa convoqué o i corps électoral, nde ya voté. Dja rono tsina mba pvo zuzi djimwa, waziri wa habari za mwendze na ndani wa hiri comité international. Dja mba ntrongo za wasta, bali sina rimwa zivote hadi, lazimu zibengelea za zo fete. Ilo lazimu donc, nda rimwa zivote. Nda mba ntrongo kasi wasta, ntrongo za haramu. Yezi ya CST, ya CRC ina ndzia za shiharamu za ufanya sa izi voti zinu. Mana, waruwa sikula mba mwidzi, na mba mwidzi. Wele, tsena bwana kwa sikula discours yao, mka hiba mba mwidzi. Basi mna fanya muzari na iramba ni haramu. Basi wasi pvapvo. Ka iribi ni fursa. Ridji torika libalatu, ridji pvanu. Comité international ni msihadaye, ndero toka watalia, waso na zintrongo. Otsu malaba be. Nambiye kiri jeje. Ritowa point saba. Ndera zirongowa pvanu. Wa, par exemple, rongowa amba pvale, i CENI yahibisa zivoti za mwaha, za mois de janvier, yaregezewa, na udhwamana de wayi wayi mwidzi ula yahibisa zivoti. Nambiye rena. Bon, suku lesa ronga ne kabali tsihibi Mungu na memba nihibe. Yo kweli pale ronga frazi ya ruma, na mchangamba, imam ronga bari mtahiba, wa Mungu na memba nihibe. Basi na jamba na hibi rono. Aregewa kila bila hibi setse. Welewa? Wanadamu di wowo ndo waregezewa tsena pvale. Nasir de amba, no. Ntsiya, wamfunga manyi de ma démocrate. Basi banti mwiri ya démocratie ni. Nasir de nti, ndugu nyangu. Rongo amba, ilazimu i CENI yinu, wale wahiba, wakamswa hukumu, wasike moni wabo. Na rifanye CENI ikane wao wake uhari, opposition ike uhari, société civile ike uhari, ha usawa. Elewa? Yo de CENI na zimbawa zahe pia zilo toshko ntsi noho. D'accord. Ike hadilo. Nambe ka kweli wo tsi wedzi wa vote. Bantu ni weri yao, je wari yao. Be suala iyo, samahani, mtukufu, suala iyo tsiparo yusa, waziri Msaidie yenu haonesa ukana ngapvo ma représentants wahanyu pvala. Msaidie de Msaidie, be weno kwa ntambo taka kono tana haya mozo ngwa. Nambe wade habi, mtsongo lo pvale de. Dedeni mtru watru alo pvale, dedeni, noma kumi na wala. Na dedeni ndalo pvambo watru. Yo décret la nena Azali. Ha? Arenge wantru wakwati, awati ya nome décret. Msaidie jo mamba wantru, wende wantru watru jeje. Ina bela, jo bela mtru pvapvo. Toi, par exemple, jo parti ni pvapvo. Kwa mtru jo pvapvo. Orange tsi parti ngati. Ibiga mtru pvapvo. Wata wasalia, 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 wasalia. Kapvatsi mtru moja a décidé amba wantru nde wao. Mtru na kikina ima to, communiqué cohérent. Ndiwa. Mono. Donc, Msaidie moro kamba lamba wantru wao pvapvo. Ndi Msaidie. Welewa. Wena dzamba tu, wetaka, katsosi na urongo wa. Tungu ya ntrambu. Weka sini. Wamtsi moro nde waye. Tsamba zo, no, no. Basi ya usu liste yo. Kapvatsi opposition moni pvapvo. Yo nde wao wale, widzi wale waka pvo zuzi. Wadjafanya widzi wa meso. Hayo lila na makarsa na masilaha. Za pvili, waya husu dialogue. Pvapvani, wasosalia, wasoka kukubali. Wasi groupe ya sala kwamba no. Il faut nireme dialogue ini. Msa dialogue. Kama mtu jo hisia dende mende, Azali mwile kwamba no, kapvatsi na dialogue. Arzia ndziani. Apatsa imbi Nations Unies, meltsina wana dampe. No, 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 wakaitendea. Ha? Ateze sheri Nations Unies, parce que wao ndo djartsa, amba na kubali be raisi amrumu, elewa. Bon, wa madiplomate le hazi yao. Warihiri. Hata mwisoni, idjiri ntrini, udhwamana wao wakapvenge délégation yao, amba ndaka kama mkubali Azali, amba raisi wa ntsini. Kapvatsi dialogue. Kapvatsi dialogue. Ayi, weleza mbe wana opposition. Kujua mbe opposition, kade opposition sana wawe be. Ama opposition, je ne obligé mande kedi ya huitsa, oh non. Na fanye dialogue, la discuter. Wele hauna nafasi ya. Itrendewe na wadjeni justement, udo itrende hadisi. Ude amba Azali avotewa, amno ngamba kavotewa, yo débat. Be waja wazi dialogue attaque ya dolo. Nasi leo ngamba dialogue lazima irenge. Ya raru, i décret ya Azali ayisinye. Mba ilazimu, Madame c'est le premier, vutolwe, ndo zo déposer ze dossier ze dossier za. Na ipala kamwe le 10 novembre, azibaya kamwe. Abo voti za mbali, zarangusha vihoho. Leo tambisho wanadamu. Zoba siku 10 tu. Mana wadjwamba, bon, wana idaula be, wazo wapvendza na idaula, wafanye. Wambo yo namna yo kana ya mzinga manyo opposition si. Yo ni hali be, yani, mani kwa mtu ni hali yayo. Faru mana bo. Imagine, mtu fanya liste ya ma conseillers. Wa mtsongo dangu hatru. Hatru tsina bureau 19, tsina place 19 ya fanya ma conseil 19. Makaratasi yaho yafanya. Wantru 19 ziparihwane. Na leo pvanu nisuhwambia. Leo Ndzuwani kutsopara hata suku wapara acte de naissance mba usifanya. Mba kapvo acte de naissance. Kapvatsi imprimé. Kapvatsi kapvo imprimé. Upara mumutsa imprimé. Usipara mba sudzona na réseau ya wantru wao. Malagoni. Welewa, unozuka imprimé ni malagoni mbo lidziwa. Wazona kufanya makaratasi, nisuhwambia. Ya nyadzangu. Yo mfano vraiment inishangaza. Papier mbili nakozitsaha. Papier ntraru. Naissance yahe, na baba hafariki na mama. Basi, ngale makaratasi nakozifanya hata nizipare, ninga 20,000. Ayi, yo ndzima 300. Usipara, utsolidziwa, usipara mama ndzana mbara 3,000 moja. Usema madjana, washundzani madjana mara 300. 300 moja, usipara ha 3,000. Ola. 1500, mba ongeza na zéro moja, ufanye 15,000. Welewa? Tsi yangu. Tsi yangu. Kususi pare makaratasi yo leo hadi ya lazimu. Wana bomba je. Wo watsu ya para mfano. Liste za wantru wao. Basi tutambishiwa. Kapvatsi ntsi de résidence kavu, kapvatsi acte de naissance kavu. Kwa kusema kavusi, kavusi, kavusi. Narima siku 10 tu. C'est peu. C'est peu. Na rina commune ngapi? 54. Nderilo na zi commune izo, imagine. Zamba zo tsi nyangu. C'est pas facile. Zo tsi nyangu. Zo katsu paruhana. Madossier katsu shinda ya paruhana. Yo ndo guguru mana wantru wadzamba tso hiba. Welewa, yo ndziya nda yo hiba. Nari wakati mindru, ruwatambishe. Yo haramu. Tambisha wantru. Wo tso sika mfano moja. I décret yo irema. Ija tsena intse sao, i décret yo. Madalisha. Ilazimu, i makandida. Wandru harumwa i Conseil de l'île, Wande deuxième tour ya madéputé pvo wande, harumwa campagne. Yo, na ya de janvier, février, ho. Bana ntsi mdjo obligé basi, wa déposer sawa na madéputé leo, tukwe nyangu. Na pvo kwana ko vote sawa. Kana to vote sawa. D'accord. Campagne kaitsoka kati de wo. Naam, naam, naam. Zo pia, welewa, amba mwanadamu mwendza ankili, mwendza hikima. Zima djamba, ntsi de ndzia ya hufanya. Welewa, zamba konsi, na zizie mfano harumwa mwezi ho. Izi ya tuwa moni, bana mbari masuku mezi ziparwani. Madéputé yo ketsoka ndziro ya nguvu. Zungo de makartasi, be upara, bana député na suppléant, za 33. Circonscription. Be, na jao. Basi laani, amba bana ntrini, uwa votewa. Na constitution irongoa amba lazima ke madéputé wa diaspora. Mkana maha mitsanu midzima ya mandat yanyu. Mana ntrini leo kamsifanya kumea lita leo kamba bale madéputé diaspora wajue, wendelee. Welewa? Tadjeli wami nomba ya tio tsi d'accord nayo. Mana tsanaliza amba ntsi hatwari hali yanta madéputé wayili tu. Je ma comprendre la sirvoteo. Donc, wami tsi d'accord na hali ya nyiswa zibiro amba za mbili diaspora. Be, mumba uzatira amba sike mbili, hana fanya hali amba bale diaspora jue vote. Wa wadukulie zeta, welewa? Ouais. Ina mami kalonga zela le président, ntsika zunga mwaha 10. Sele maha 10 tujo timu. Ika bale kwa shinda wafanya hali ta ma diaspora ya vote, zizo, tsi haki. Idjo mkinishe ukana mana rendo angalie ho diaspora, ondo mala hulo wandru wapve hawe madjembe. Warema we yezi, inu eba, yo tsi namna yo kana wawaziye, watsi. Be, angalia vulishia, bahati wa ipara mwendze hoho, usio walagua. Be, unontru wasiria hulagua, unofikira bala mantisho bani, kotuveza walagua. Be wasiria, d'accord. Wasiria, welewa, wasilagua, dali makomora watsumenza, bana, ama théorie ya dictature. Wona ntsi, amba wanadamu waruwazi, azona mama samatu, mana pvo yo dictature. Ili ripara wabana. Wanga wenyatu walo mwenza sipara nga mwa nafasi ulenga. Walague, walague. Besi wambe amba makomori halo walo. Upenzi penzi walague. Kosi sha walagua. Ha, wa ya diaspora yi. Bedi ya husu déjà zi liste. Harumwa liste tsina zini pvani. Wa hatwari tsina ndziro yafanywa na yezi. Wamba pvale, lazima kila namba ufanyilwa recensement. Angalia rena, mfano. Kama mtsapara 18 yahe, ana haki yahe, ajue avote ntsi dju hahe. Waja wabloke makabasi duru wafanya recensement. Na wedjo mkinisho kana, de octobre pvanu ngapvo mwana timizi 18 ans lazimu yandjiye ya. De octobre, bidje bira ngu janvier. D'accord. Vuzile zavira. Wandru watolwa janvier topara mwaha unu ukoma. Hanga, wo 18 ans ngapvi zizo? Ha? Ouais. Rangeta wandru walo rangu seconde. Komori pvani. Seconde uheya. Rangu janvier topara leo. Ukama 18 ans mingapvi pvapvo? Ndo pvira pvapvo. Mndelewa be? Wari ma alf na alf. Kamsina haki mwavote ntsi dju hanyu. Mana kamtsa wafanya recensement, madja mabuzu dzatsi na zili. Madja ma jeunesse de yenga wangu yezini. Wana ro bloquer jeunesse, wahadali wamba, ha? Amika silo, un jeune. Un emploi. Wa, belo sika mbari kwa sababu, amika wamba un jeune, une balle. Ok, slogan ya buza. Donc, on a ça pia, sika mbari namba pare bahati yao, wangiye, wajue wavote. Wao, wala, tsiwa, kamsina haki mwavote. Yo rilani. Zapvili tsena iroho dzao, wo. Hashisiwa. Wasi, Wandzuwani, wa Mwali, fanya hazi. Shidaula. Nde capitale be. Bien sûr. Wabujiri kibani rifanye hazi. Jam, rala maka wasi transféré. Ya hwenda harumwa izisiwa zanyu mwenda mwavote. Apvo nda mwavotewa. Kuna mazuhala hatwari. Wani mwana Mndzwani alo hunu, atsake député. Welewa? Ni akovote mfano Moroni, akovote Fumbuni, akovote, mana kasomesa oho be. Leo nafikira matsake candidat, lazima ande harumwa i circonscription yahe, ajue avotewe pvanu, lazima. Kasina droit anda. Mana sirikali yara kautsuka transfert. C'est-à-dire, ndjaelewa raha suala iyo. Sijua amba yo ndziro. Raha ndjaelewa, je? Pvweni yangu, Ahmadi. Namba wao udzalwa, sija udzalwa Domoni. Ah, ok. Wawe fonctionnaire wa, wo mwana shi Domoni. Be, ulamba i capitale de hunu, hazi ya de hunu. Bele. Ujanga wongo yenshi hunu wafanywa hazi. Hazi. Naam. Donc, siku nyingi wako vote za hunu, mana bon, vote za président zo national, Tsidjo vote, ngontsu tsoka. Bilo harumwa vote za madéputé. Ahmadu naye hafikiri amba ntsame, Ahmadu nake candidat. Hatru Domoni. Domoni. Ehe. Lazimu demande transfert ndo, wangere harumwa liste ya Domoni be. Bien sûr. Yo harazidziha. Ayi. Yapvo Ukomori ngodje yapvo. Bano hambio be. Basi, zo alo zitso zinani. Yo nde parmi trongo zatru kozilongowa. Bala amba, wasi wa Komori, karibu lendze wontsi Mkomori hake. Adjuwa djitambuke amba tsande député, adjuwa nde député. Bo Ahmadu wa Shidomoni, baki tumunu. Samahani, apvo ba, sabo kuna ubulwa utru ye candidature ya Hudomoni kande heliyo. Kande, ayi. Ahmadu wawe kande, wami sawa, wasi kwa Makomori. Mana ba mtsona ka, djini mfano wa mtsane, nde. Netsa Moroni kule. Leo ntsane zangu Domoni. Tsona na ka député wa. Lazima ke député wa Moroni kule, amba, shafita weke tuta suku, rasaka Makomori karabali khivote. Amba den, wasi Moroni rivote ula lanzwa nizo ntrambo. Saka la pala fikira iyo Komori rasa. Elewa? Naam. Wawe toujours na ka député. Senge mfano de wawe. Wone mpapi mkabala Mori. Wa seketse ya wasa banibo. Yamba yo husu wantru pia tangazi cha hundu. Yoka ufanyiliwa ntrini? Ufanyiliwa yo ngula Shingereza, Shizungu, gerrymandering. Yaani nde hali ritsambadzao zi imiji. Mana pvale sirikali yatolamba, narenga i quartier ya ntsika za nevela hule, welewa, tsoruhusu nipvule nipare. Astwali. Lewe tiwa munu. Itiwa Ndzuwani, itiwa Ngazidja pvani. Leo kama wana makanda tso tambiyo Ngazidja pvani wengi. Mana kawasa rimwe ilo wakadzeya. Bo déplacer wapvelwa pvanu pvwangina. Ne transfert kayafanyiwa tsena. Ribuzudza i carte. Be wanadamu kawabuzudziwa. Wadjuwa ndraho hula djuwa ke candidat. On ne peut pas mort de sisi. Ah, yapvo mndru adjodjuwa hilo kana c'est un costume taillé à sa taille. Bon. Au. Yo, non, non, basi ndje halo be. Wapvo walo ramba CRC. Wasi bana CRC ntrini? Convention pour le renouveau des Comores. Parce que mimi bana CRC. Centre de rétention des Comoriens. Ok, ba centre de rétention administratif. Ba CRC yangu centre de rétention des Comoriens. Warifungu Makomori pvapvo. Isi ya mwiso tsi Komori. Isi ya mwiso iyo, manayo. Elewa. Comorien be R, ililo haribali tsi renouveau, rétention. Mana rétention, ufunga. Donc, CRC, Centre de rétention des Comores. Ya sasa ntsi renga. Mana warifungu halilo, pare shika mana mbari jouer, wale mlo makinyume, mdje mfanye zivuta haza lazimu. Kaza koma, au, toujours lukule kwa ton, Mimi, suala nakandza nitriye pvo hari yapvo, samahani, mtukufu, Djafar Abbas, ikao, ni wandru ikao mkaundjia pvasa ngari hadisi yo ndasi na mwananyasi Zuki watru Djafar Abbas, ikao ye mengoni mwa wana wa Komori, ikao uhafili hakuu, wadunge siasa, haswa nde actualité pvumia wontsi hu. Ne suala nakandza nilitriye pvo hari yapvo, ehe, eba holiho nde interprétation mwaiparisa pvo hari yapvo, nizo mwaelewa holiho nde ze voti zandzo. Eba nyinyi, eka mwamba ze conditions izo nge lazimu zibuziwa. E raisi wahatru uliyo makati yanu, Raisi Azali, hadungu ye ndziya yendao. Mwamba kamtsuhenda. Est-ce que indirectement pvo ngamdjamba yezi? Ulishia, voilà. D'accord, j'arrive. Nangu mwana tsi wamba communiqué right. Kero mba risenda, au karisenda. D'accord. To communiqué haulaani. Welewa be. Ya, uchafi watiwa, na widzi urengeledziwao. Na wandru wadjamba uhiba voti be, wadjamba kaoju voti, rangu waumba, kawana ndzia katsi uhiba. Bale widzi lwafanyishidziha 2024, upvindza janvier, wado, kula janvier upvindza wahibe. Janvier 2024 rihibi, 2025 na rege rihibe pvapvo. Mana karibi Mungu daramba mba rihibe. Iyo ndiyo slogan ya. D'accord, samahani, tseshelea kalima mtukufu Mzimba yalionesa harumwa conférence de presse yahe, mengoni sha tsungeza amba ngwendo, amba haina yezi yadja pvanu, wotso hiba wakana madéputé wendji. Rangu eza amba, havumbwa maraisi waili, sha rangu Azali, udja Sambi, udja Ikililu, heni wahadja wotso fanya namna yokana, wakena ye quorum, harumwa ye assemblée. Yapvo yeye kana udjwa upardonné ndrongo hama ndizo, yakeka wana pvahe yashi. Naam. Wantsi uregea. Sahaba bala mba risenda, karisenda. Bado. Tsofanya mana makarate opposition, wambe ndrongo za opposition la sa. Bersilani, mwendeleo wa widzi ufanyiliwa, urengeledziwa. Ok, d'accord. Mzimba singa bana mba bojuwa à l'Assemblée. Assemblée kula Assemblée be. Juzi hijiri. Nono wakati mka Assemblée, wani akavotewa. Welewa. Ikamba lazima kamba Assemblée kujopara majorité warenge i ndrongo za hijiri be, entre parti yakana Mwinyi Baraka na tizi ndrongo za hijiri, wakati wa Sambi pvale, hata wamenye. Tawa kankode yo. Hata Assemblée ibuzu, welewa. Watrahisiana, welewa. Kawalishai candidat wa juwa ke président wa Assemblée. Msimaizi be. Naam, naam. Mana i parti ya Mwinyi Baraka ije buzu, na we saidiwa, harumwa shisiwa. Donc, zo kazilawa. Be leo pvani, hatwari, ilo leo Mzimba lazima elewe. Nisi ibia de wanantsi de rwangamidzo we haki yao ya uvote. Welewa? Inde huibia wanantsi haki zao uvote. Welewa? Naam. Na wabe haki yao ya uvote. Bona rubezi bunduki warenge mfano. Ontso one. Bete haki ya mani jone na vote nisi sana volwayo. Tsipara 18. Be kusa tuanda vote mwaho. Angalia ka vote leo. Mpaka lini? 2029, oh, na zonto, neka kweli. Dali mwendo pvani yezene ni so pvani sino feta mba dalili ntrini. Zimba katsa hamba banda tona tinzo ni kasuna mba yede ingwe benyo be yajeje. Ise ibole kushufa wo. Baba, bangu la lawe, mwana na renge, mjomba renge, shilembwa sha renge, sha, ha? Renge tambelo, welewa. Donc, hali pvulio pvani, Mzimba samba pvo djiri widzi wa vote. Wantsi pvo ramba kamdjiri widzi wa vote. Yo ba widzi na daraja na daraja. Welewa? Sasa mina mba mtru ahiba Joël Ankoro. Sana la avunza ya SNPC faranga 500 millions. Au sawa? Kwatsi sawa. Voilà, basi lalo, basi widzi. Narendelee harumwa ze point kawo ndo. Voilà. Point zini pvo. Regea pvapvo na pvapvo. Au sio jeshi. Ndamba jeshi lisike pvapvo. Baleka tsora za zema, vote za majeshi. Ha? Ngala, ibu ile hali ya kamu. Uka, nwambena mbaje. Grâce à Kiki, mana Ndzuwani pvali juzu, pio de Ndzuwani, wa fete. Ambalo pia, utsodjiro de Ndzuwani. Welewa? Uchafu wadjiri Ndzuwani. Unu, udjiri ha? Unafu, widzi. Mana runo dalili. Kwa dhwamana wa siasa, ni ba kudjikaza, mana mba, hatru mshini hatru. Hatru mshini hatru. Makesi pia kayatsoka pvapvo. Katsimeza mtru uwo, djinaye pvapvo, dju pvapvo, pvapvo, pvani na pvani. Paka ni pvarongo, usiku wa djuwa ka mwisho na Naam, naam. Ode pvani kadja wana wadjadziwa. Wadjadziwa, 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 wadjadziwa. Iro shenda zitsodja ya zontsi. Voilà. Naam, naam. Na washemeza matamu djaini. Ketso, wami hatru, zo 17, mshindi. Nada djikaza muna mba, basi de pvanu, raona mba, zidjadziwa. Ene tata chama idepasa tana dana disi ya wanadamu wangiwa. Nadji, donc, namba welewa. Donc, pvapvo, narelewana fiti yamba, mdzi wa vote, na nisho ni vote, pvo nihibiwe. Benji nibalize toute une génération, wanatsa. Mwana hatru ilo amba para 18 amba kasa ndo wanda vote. Au kusa ndo wanda transfert wa djora ka candidat mdjini hanyu. Zo tsi haki. Zo tsi haki ama zo tsi haki. Ida usi plan na majeshi wasike. Welewa. Pvapvo wami na wasi. Rongo amba. Katsozi ya huwana. Wana tsi huwana amba pvale matsina tsi ze mtru ngesemba ni mtsindze. Yaani, shona shisiasa. Rilaani, karitsoziya. Na Msaidie na djisifu na tsambo za Msaidie na katsomsaidia. Wele wapvina watsanye pvumoja, wele katsomsaidia, katsomsaidia. Na wadjideli hota. Kapara mfure mwandzani wangu Mzimba leo, malheureusement. Tsodjibiwa. Be, kaptso tshipra ruwazi. Mabale, lisha mabwendelee tu. Neka zilaani. De toute façon, neka djamba pvale mfano. En tout cas, wasema. Yo mfano. Assemblée, tsojo kamweleka. Kwanza pvakana la go pvapvo. Sisi mwana nyangu Mzimba, neka tsojo amba kwa place mtarone, mwoni pvapvo. Kia pvala mba kuingia. Sijua ivo. Marhaba. Na mswali die, sijua. Ok. Samahani, sha rika rendo angalia, opvezo wa matso hangu, mnungo no amba mbese garantie mbili ndizo mwadjokanizo, ili mshinde mboycotter ze ndrongo izo. Un, e peuple comorien mana wo ndo walo en question, ya ukana mshinde mconvaincre peuple wamwelewe ne zifikira zahanyu ne zipwe mwazidhukuru izo. Voilà. E garantie ya pvili, de communauté internationale, na riwono, 2024 pvala baada zila zidjiri, mwahi mtru ya mahadisi ndziani, karitsudjuwa esadje, yafutwa, eba apvo ngono kana ze pwe zo zo mbili nyi wandru wa siasa ikao mwaele haze communiqué ya djana ila nganyina stratégie ya ushinda, hata mramene peuple wiyo, mana undru alo en question, ne communauté wamweleweni ili ze ndrongoo zinu zi. Pvanu wami nikiamba ri, kula katamba. Soulèvement et population. Soulèvement. Pvani. Welewa? Naam. Kamono leo amba wimi peuple ya kiri ya hima ntsi kaza. Wali Komori wa himena. La, wasi mentalité zatru zangina. Welewa? Population iyo, yo tukiwa hahuruwa. Mkomori katsulaguwa. Welewa? Wambiza, nemi mshuke leo, angalia. Mkomori mosha ifumwa tu leo. Welewa be, afumwa vavo. O Farantsa, o wazungu 700 ndo wafumwa kila moja. Na be Farantsa mali wamba, sababu vote ufumwa 700 Farantsa. Yo mfanyishidzia. Be hatru hunu yo. Narifume. Basi, population, nani wayele amba, ziyao wabubuwa. Mwanadamu, yo, ha? Mtru ria basi fe, yo, isho binadamu be. Welewa? Donc, wami, soulever population, yo, wami, sinungu renga amba, yo, silo kama na soulever population, washuke, wafanye. Angu jio, atsoka ndjema, mito meti tongo tsofanyishidzia. Il y a aussi communauté internationale, donc, na wele fête. Communauté internationale wani rôle yao. Kuzwe mwana wa mtru azali mana hibia vote. Izo zita titsongo, izo titsongo tamla mtru aifikiri. Welewa? International, wowe nte, watsueledza. Tsombe Azali amba zintsi ya kilisho buzutse. Be, ntsi yo souverain. Ka Azali hawavulishia. Ka hawavulishia. Wele, watsu lungwa zi haki, watsu mlaana, ba zintsi fête zofanyao. Be kutupsika nguvala mba, bala mba, lisha. Welewa? Mima Komori le tsuma mabalishe. Bo, tuka ila ngani communauté internationale, boka, kolo ka wafungwa, wafungwa. Welewa? Bila jina mfahamu. Wale kwanza nyingi wafanya wani kamzishi, utambisha mfule. Ujo buwamba, ukemba bala mba, tsa mfanye prêt ule. Baka madali, bali ni zero ine. Ile mbe, dali buka wa général. Welewa? Wani wo bila ndzia zangina. Wafanye pression. Na mi tujue wafanye pression. Be Azali, wari mambo enda, wari wasukule be. Waye kabenze mtru afanye yawe. Wari wasukule be. Naam. Be kabenze. Mtru am, mtru Ndzuwani amba, shizungu mdéfier. Waye kushudu welewa. Waye le ba hamza mde ya tside halili. Welewa. Donc, ndasi la communauté internationale. Mana utsa communauté internationale, ifanye zila hotsa hao. Ne wana na zahe hali ende andrao. Wakati wa ini nyama ntsingo Shindzuwani. Wakati mana nyama ntsingo. Kaili haka ira ntsi. Kaili haka ira ntsi. Naam, naam. Voilà. Toujours kama lamba, puisque ka warsaidira ona huna amba, wasema, zibu vo, Azali, basi, mwana mosiko mtoshirijo. Yuka mtsoe para sa suku. Ok. Welewa, naam. Watsobira. Et puis, na inu, communauté internationale ini, inamba wanyingi. Mwana mashino, wataka watsitsa. Wapvita mpesa i CRC mpesa. Rona pvala amba, wasaidi CRC. Na mwimagine, ntsi ine saidi o parti. So, atsodzama nga. Befanya na cérémonie. Amba i CRC, isaidi o na ishini. Donc, zo halilo. Pvala amba ni, communauté internationale ini divisé. Olo ma pro Azali. Tadjina Azali akona ngamdza pia na rwetu shatu be mtru Azali, mana sipara zi, haki, tunguzo wasahau. Mana, kawasi, ntsi kaina mwandzani, ntsi ya shimwendze. Be ina masula bahatsa mazipare. D'accord. Omsika mwe la ani international bure. Ok. Marahaba mendji, ngarendao na wasuli harumwa eni haya ho mpango sha, ngabakisha mna suala mdzima na dzima ikao la divers ndjo ndzahandza nidjuwe opinion yaho. Sha, karendo angalia ye parlement idjao yinu, inu parlement ikao haina mndru ngu ilindo, na tsi ndapvo yakaya ngapvo mavu aminifu waheze voti zinu selon opinion. Sha ndo ukana ye ntsi uyo ifaliki défis zindji, hama ndele gashi lahambwa ngilo barini ho, ngeladhimu mawakala ikao ngwadjoka udjuwe namna wadjoka utwalia ze projet de loi za ubalia ntsi inu ye avenir, ye troisième millénaire inu, eba Djafar Abbas, opezwa matso na expérience ya kisiasa yaho, eba, député, baikwa raha ngamdjadjitamka, kamwenda wa, au kamtsuenda mana mwamba mbe ha communiqué mtsahao, zeno madai yayo yafanyishihe. Eba député wa leo, ulindwa, yende nge lazimu mndru hama ndawe, eba mndru wo yakena caractère hindri, ili yatsidjo trahir nation. Mana wo nde ulindo haku, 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 hosoni mwa wanantsi. So, mbe kama wanu waka kama watrahir nation. Mana, ujua ndo, hali ya kwenda gashina la kwenda. Mwaha 2022, 23, kama ligashini liandzishwa. Era ngezi yadja liyadja, karashwa ligashini na mbele fanywa ntsi, fanywa ntsi shizani. Karzidji. Karzidji. Bon, donc, madéputé wao, pami swamba de kweli. Tsitsi madéputé magondzi. Ok. Wori, leo pvanu, yo shindzuwani. Ani kama magondzi ni watsodunga tu, yo expression shindzuwani namba, welewa. Basi, tunge tsoho pvanu tsena, na yezi ini, porque madéputé magondzi. Welewa mba kwasina urongowa. Ntsitso hao, weme masama. Werema. Werema, kubali. Kwasina ta. Welewa, ankili tsoko yontsi ya utama bala mba warengeledze. Trongo, wasutu wadzibise, kana mba tsi de hali, mtu bazela mba tsi de hali. Iyo watso hao. Ye, mwadja pvala basa, tsose, kutama bala mba tsi de hali do, tsi de hali do, yo tsi ndzia udunga, yo tsi sharia. Wakati ndo wanu wana ho. Tsi de hatwari. Lazima Komori mke hashe. Asole ligashilini. Welewa? Na wandru walirenge wao, wanafuse mali zao, sitsiane. Tsi de hali samba kalandisa. Na gashilini suhambia kamsikiri mazujua. Rangu mwa 1980. Wa 980. Mwa 1980. Ahmed Abdallah Jaka, ajoma bagashi Komori wani. Besa Ahmed Abdallah. Be waye, ahiju mwa ya kwande Komori tsi mrabu za pare Maore rege. Mana leo pvanu nisuhambia mfano, kamwe leo, politique kashilatu. Kila nda nisa rangu barati na Mozambique, tao barati ya Bushini. Yo pia yezo ni na gashi. Na gazi. Na yo, Maore yo hari babu shikatu be. Mana, mipaka yatru na Bushini be Maore be. Ne bahari ya Maore na Bushini. Leo Mfarantsa aja fanya jeje. Aja tia mpaka watru, de havi, de Ndzuwani na Maore. Pvo ligashi lo pia lera hoho, hari pvo shialo. Nika rikubali. Ila katasi bo watsi ule 12, bo 12 azirenga mba zontsi zatru. Kalize, mana na nguvu. Welewa? Basi, nyakati rakala démarrer libala ligashi lini, Sambi akalitia ndziani. Ili kari continuer. Tsikani maesha Mkomori ya buzu. Mana ntso, wami, ahisabu ntso, wambi ozo basi. Wasi wa Komori, wasi tsi wengi be. Wasi washashi. Na vumoja, wasi na Mozambique, ngamba Msumbiji, na nyisena babo duga shilo, habi, habi. Wo watolo wajambe amba, hali population Komori ilo. Ne ntsi yayo huiundra, tsi undra hangu, tsi ndipo hapo. Komori, hagashi, sawa, Mkomori maesha yahe yatsozidi ya maesha ya Mozambique, nukta saba wa nusu. Yaani neka, nieleze fiti, neka shirobo sha gashi, tsofa yo mraya wa shi Mozambique, wasile, welewa, shirobo. Hatru tsofa wantru 20, wantru saba wa nusu, yaani nafanya wantru wanane. Mana tsi wengi, ardhi yatru tsi nyengi, hutsamba rifanye biashara. Be ama, rangu wamrenga Sambi wamfunga, lazima ligashi lilo lingi. Tsikari wezo wa tsaregeze ndziani. Basi lagu wa bani. Hata malisha ma shenda. Mwaregeza ntsi nyuma. Ntsambu nane basa leo. Ok. Hautimizi mana ze madaraka ngazifikiri risipvile hazontsi risarifanya dakika 44. Hautimizi, pvanu rizambao ze frontières baina ya Komori na Bushini, maritime zibalwa. Naam. Mwana Mkomori, kana udjuwa uroha pvani, yende she isiwa jirani shahao sha Bushini. Ngarudjuwa ukana, ze ntsi jirani zarizingiza pvanu ra Tanzania, bese Tanzania na Bushini, ho ndo mahala nika wana wa Komori wendji, wohenda hautsaha ye maesha yahao, hausoma, hautsaha zindru wadje wahuze, hautsaha unono. Sha juzi pvanu, pvala wanoti yalawa harumwa ye Conseil des ministres ya Bushini, wamba c'est fini, kapvatsi misafara ya barini. Eba, Djaffar Abbas, mpenzi wa matso haho, na pvo yakana ngapvo source économique yakantsi baina ze ntsi zo mbili, eka leo ze frontières zibalwa, eba pvo. Iyo, mfundishia. Ili dalili ya nshama balamba, pvanu, hodja mamba sarbe ma, ari jeune warenge ntsi ni wayendese. Diplomatie ya Komori tsi dangadzo. Tsi dangadzo. D'accord. Tsi copinage. Elewa. Wami ntsu amba ye dalili ya ntrini, amba kasina diplomatie forte. Katsu ka ya ntambi na kio jono kwamba rita kawa kajua. So hatwani. Mna ambassadeur Madagascar. Kaba jono tufezi bala jua bala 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 wabushi wa ngomba sibaye frontière. Ata markabi bige ma Comorien, tana wabushi moni bale. Ende majenge, baki wa malera 55. Bene furutsilia bale. Welewa, mba kajo shika montsi. Mamba ba sababu bakolera Komori. Welewa? Bakolera Komori. Neka mbedi argument itsorengeshe hao. Ya latu ya denitsi na kolera yi. Wasusike pia mba kolera yi Komo. Alotana ndangia, alotana mabale ba kolera ilo Komo. Alotana ndangia. Baporona ka kolera Komori. Mfa. Wala kusamba zo hatwari. Ata wa diriger wa communication ya daula, ata mbe. Ibani, en cas de choléra, ina mena mena tuma si oui. Il déclare. Il déclare au journal national. Donc, wasi wasi nde ridjenga midzao. Wabushi, wapara prétexte. Djele zane sikia ntrongo nyingi zino kushidzi hao. Wele ambara, rais wa Bushini, affaire ya zile, ngodoro zile zimhusu. Ari zo, ara mtsina preuve. Wala nde mhahe, ndo monyezo, zozo na kushedze hamu. Ndo wabushi, wastaarabu, kwa sababu la badili ya tsonga. Kwa sababu argument namba mna kondo ene mwa rongo. Vavo, karisina diplomatie ya kusudi, wono sikupa wanda Nations Unies. Amba, grâce à ce président Azali, rina se la cantone sipara match. Amba, le mabombe zivutsuwao Ukraine, mabombe zivutsuwao Gaza, welewa. Wa bahari yatru ya, wasi wa Comorien, ribushuwe bahari yatru vavo, welewa. Ande una mba de Gaza, ay, de football. Amba, Azali ahenze football Comore. De Cœlacanthe. Cœlacanthe, lo wa nda kushi. Cœlacanthe. Yatru ndo muni. Ma alfu hamsini na tusu na hamsini. Le premier Cœlacanthe, ipesho, na pesho la Shudomoni. 1952. Donc, welewa, wale kwa Cœlacanthe, bana parwana. C'est une ville historique. Et voilà, ata zi poisson, zi fine za historique. Welewa. Donc, dzina lilo, liya leo, bizinga ulamba, grâce à Azali, Cœlacanthe, leo ina nguvu, harumwa match. Nambiye, i diplomatie ya ndorongwa, discours Nations Unies, nguru. Wono be. Ok. Donc, mandrongoo muhimu za lazimu diplomatie ifanyiliye, kaisi ifanyiliye. Arba wana, anginte sawa. Arba, wandzani wangu Bolero wa bavo, waroma basi fanyi, mserve ya ntini wanyangu Bolero wa mlo bavo. Welewa. Tajiri mwa review lewa mba la vive la jeunesse. Welewa. Mwa shizungu, mba. Est jeune qui veut, n'est pas jeune qui veut. Ntsi hamare, de esprit de angaliwao. Welewa. Welewa. Ouais, c'est les wadis. Et puis, on est jeune de 7 à 77 ans. Wamana, welewa. Donc, zo pesa zina maana za murongo lishedze. Welewa be. Na sagesse, c'est pas la jeune. Bali jeunesse, c'est l'expérience. Ka wono amba leo Macron ha président France, amba jeune à 40 ans président. Parce que wale, wo préparé wa. Wo karuma vana amba bale. Msu, ngato mola. Na mbetu leo, ministre wa kumra mola guwa. Umrenge, umidzi na be alahe ministre. Washimwenze, wa biala. Ha? Mkumura tulo gwanti. Tulo gwanti. Habari, naam, naam. Voilà. Ok, marahaba mendji, wangalizi watukufu wahe Chaîne Libre des Comores, ritsarifanya dakika 49 yapvo mpango ulepe, mpango ukarishi, mana pvaka masuala mendji ikao yaka ukomeya ye actualité hetsi raka ubidi riyavirilie, riwanisa riyavirilie ha kiasi. Yapvo wangalizi watukufu, rimshukuriyani ze dakika ramrengeyani zo. Bwana Djaffar Abbas, rihushukuriya hapvo yaka hena wakati rau para wo ukana mindru mangu ya udja ritala zo zimbapvi zidjiri harumwa yentsi. Yapvo ngarihushukuriyawo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.